Баягы бул программаны көргөнүң бармы? Эйе, күргәнем бар, булганым юк. Шуның өчен мин саккан куркам. Ә һин? Мен көргөнүм бар. Мин бүгүнкү программала неме көтөһүң? Мен бүгүнкү программала Фәнил агай менен беседовать итергә. Һеҙҙең портреттағыҙҙы төшөргәндәр булдымы? Бөтен министрҙарҙың портреттары илле тора. Шунда мин бар. Наҙгөл, беләһеңме, бүгөн беҙгә кем ҡунаҡҡа килә? Әйе, беҙгә бүгін билдәле хирург Фәнил Булат улы килә. Ә ниндәй һорауҙан ҡурҡаһығыҙ? Бөтә һорауҙарға мин яуап әйтергә әҙермен, но шул уҡ ваҡытта, әлбиттә, бар һорауҙар яуап бирергә теләмәгәнерәктәрҙер. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ, Фәнил Булат улы. Һеҙҙе күреүебеҙгә шатбыҙ. Минең исемем Наҙгөл. Тәүҙә мин һеҙҙе тапшырыуҙың ҡағиҙәләре менән таныштырып үтәм. Беҙ һеҙгә төрлө һорауҙар бирәбеҙ, һеҙҙән яуап көтәбеҙ. Тапшырыу аҙағында һеҙ үҙегеҙгә оҡшаған бер портрет һайлайһығыҙ. Һеҙгә Фәнил ағай тип өндәшергә яраймы? Хәйерле кис бөтәгеҙгә лә ярай, әлбиттә. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, Фәнил ағай. Минең исемем Гөлмилә. Һеҙҙең иң ҙур хыялығыҙ ниндәй? Мин табип булараҡ, әле үгендә бөтә кешене һау булыуым теләренем һәм әйтеп үтергә барыр беҙҙең әле үгендә спецоперация тигән бара бит хәрәкәт. Шул сараларҙың тиҙерәк бөтөүен теләренем. Күп кешенең хыялы тип уйлайым. Һаумыһығыҙ, Фәнил ағай. Минең исемем Зилиә. Мин белеүемсә, һеҙ Бөрйән районынан сығышығыҙ менән. Ошо райондан булыуы һеҙгә тормошығыҙға нисектер тәьҫир итәме? Тәьҫир итә, әлбиттә. Мин 4 йыл Белорет мәктәп-интернатында уҡыным. 5-нче, 6-нчы, 7-нче, 8-нче класста инде. Беҙҙең ауылдан 7-10 километр тирәһе барып йөрөү, ҡайтып йөрөү бик ҡыйынға төшә инде. Ул ваҡытта юл насар. Автомобиль техника йөрөмәй торған инде тип әйтергә лә була инде. Шуға беҙ тешләшеп, үҙебеҙ юлда һалып, шундай ҡыйынлыҡтар кисерә белем алырға беҙ 100 километрға йөрөп уҡыныҡ дип әйтергә кәрәк. Шунан һуң Өфө ҡалаһында 1-нче мәктәп-интернатта һуңғы 2 йылды мәктәптә уҡығанда шунда уҡыным. Ул ваҡытта барып йөрөү ҡыйын инде. Бөрйән иң алыҫ райондарҙың береһе булды. Һәм беҙ үҙебеҙҙең яҡтарҙы, үҙебеҙҙең туған яҡтарҙы ныҡ һағынып, 3-4 айға берҙә генә ҡайта торған идек. Тәьҫирҙәр бала саҡтағы, шундағы үткән ҡыйынлыҡтар беҙҙе нисектер инде сыныҡтырҙы тип әйтергә кәрәктер. Сөнки йылдар үтә торҙо, беҙ үҙебеҙ әле үгендә аяҡҡа баҫҡас, шул үткән ҡыйынлыҡтарҙы иҫкә төшөргәс, хәҙер беҙгә йәшәү еңелерәк. Һаумыһығыҙ, Фәнил ағай. Ни өсөн хирург профессияһын һайланығыҙ? Медицина институтында уҡығанда 4-нче курстан һуң 5-нче курсҡа барғанда беҙҙә специальность буйынса бүлә башланылар. Ул ваҡытта 4 кенә төрлө һөнәр алырға була ине. Иң күптәре терапевт, 2-нче урында акушер-гинекологтар, 3-нче урында хирургтар. Һәм 4-нче группа беҙҙең булды патологоанатомдар. Терапияға барырға килмәне. Сөнки ир кешегә терапия, акушер-гинеколог һәммәк килешмәгән һәммәк миңә тойолдо. Шуан патологоанатом үҙегеҙ беләгеҙ, ул ауыр һөнәрҙәрҙең береһе һәм тоже теләк юғыны барырға хирургия группаһына эләргә тырыштык. 17 кеше уҡыныҡ беҙ ул йылда. Шунан һуң шул хирург һөнәрен һайлап алып киттек. Врач булмаһағыҙ, кем булыр инегеҙ? Беҙ мәктәпте бөткәндә беҙҙең күп классташтар, аҡыллы, көслө егеттәр военный юлына киттеләр инде. Мин дә унда барырға теләк көслө ине. Шуан икенсе яҡтан мин ул ваҡытта уйлап йөрөгән, һайларға теләгән һөнәрҙәрҙең береһе балалар спорт тренеры булыу. Әлеге ваҡытта ла мине ул 2 һөнәр ҡыҙыҡтыралар. Ғүмер үтеп барыуына ҡарамаҫтан. Һаумыһығыҙ, минең исемем Әдилә. Һеҙгә баш табип булыуы нығыраҡ оҡшаймы, әллә ябай врач булыуымы? Медицинала шундай аксиома бар инде. Табип булыуҙа, йәки лә һаулыҡ һаҡлау системаһында ойоштороусы тип атлар инде бына баш табиптәрҙең эше. Кеше олоғая килә, ҙурая килә, уларҙың тәжрибәһе күбәйә. Шуға әлеге саҡта, әлбиттә, мин баш табип булғас, мине хирургия һөнәре күп тарта. Мин әле одна-на 2-3 мәртәбә үҙебеҙҙең хирургия коллективына ярҙам итеп, улар мине
Бүгін шунда операция бар ине, шулайрак кыйыныраак хәл булырга тора дип мине алар безнең сәйт төшсә явалар инде неге операцияга сакыралар. Киселә мин 4 сәгать турып сыктым. Өстәл артында шуга тегендә эшләһәң монда тарта, шул ук вакытта үзеңнең ишеңне ташлап китеп булмай бит инде эшләргә кирәк тегендә лә монда. Һаумыһығыҙ, мин Байыҡ. Фәнил ағай, нисә операция яһанығыҙ? Мин һанаманым ниндәй операцияга бер-береһенә тап килеп тормай, чөнки безнең һөнәр общий хирургия инде, төпсөлек хирургия. Шуга ул вакытта бәләкәй генә нидер 5-10 минутлык операциялар була, күп сәгать тора торган. 31 ел мин өстәл артынан киткәнем юк. Һанаганым юк. Фәнил ағай, һеҙҙең операция алдынан ритуалығыҙ бармы? Иртәмен торып, шул көндә башка эштәрҙе теге калдырып тора торган мөмкинлек булһа, ул турала уйламаҫҡа тырышам инде. Фәнил ағай, операция ваҡытында врачтар бүтән темаға һөйләшәме? Мөмкин анекдоттар һөйләйҙәрҙер. Әлбиттә. Һөйләшәләр, төрлө хәл. Чөнки безнең бит инде латын теленән хирург, ул хирург, кул тигәндә аңлата. Кул эшләп тора, баш эшләп тора, ул тел икесенән дә һөйләп торырга тоже мөмкинлек таба. Һуңғы тапҡыр уҡыған китабығыҙ нимә тураһында булды? Әле минең өҫтәлдә Мөжәр Хәҙрәт дигән китап ята. Мин аны уҡып йөрөйөм инде. Бер ҡат уҡып сыҡҡайным, икенсе яҡтан ҡарарға торам. Һуңғы йылдары мин аудиокниганы тыңларға яратам. Сөнки әлегә сыҡҡан китаптарҙың шрифттары бәләкәй килеп сыға, күҙгә нагрузка күп инде. Мөмкинлек булғанда аудиола күп уҡыйым, тыңлайым инде. Чеховтың анда ҡыҫҡа гына, Мопассандың ниҙәре анда ҡыҫҡа хикәйәләре күп инде, 20 минутлыҡ. Шуға кискеһен йоҡлар алдынан кеше уҡыған тексттарҙы тыңлайым. Шуны ҡыҙыҡ күрәм. Тормош көрәш тиҙәр. Ышанаһығыҙмы? Әлбиттә. Туғандан алып көрәш башлана кешенең. Фәнил ағай, һеҙ нимәһеҙ йәшәй алмайһығыҙ? Шулай килеп сыҡты, мин физик яҡтан хәрәкәт итергә күберәк тырышам инде. Көнөнә әгәр дә бер ай, нисәлер, йә үтмәһәң километр, йә бер ай эш менән булышып алмаһаң, ишек алдында сығыпмы, йәйгеһен баҡса тирәһендәме, һыу буйында шулай хәрәкәт булмаһа, миңә ҡыйын. Насар йоҡлайым. Шуға йоҡлар алдынан булһа ла, бер ай эш эшләп алырға, йәки бер ай күнекмәләр менән булышып алырға тырышам. Сәйәхәт итергә яратаһығыҙмы? Нисә ситилдә булдығыҙ? Сәйәхәт. Ситилләрҙе алып ҡарағанда мин иҫләмәйем. Һанаманым да, күпме илдәрҙә булғанда. Төрөк йәки мына Египет дигән шул илдәрҙә күп ваҡыт булырға тура килде, сөнки уларҙың диңгеҙҙәре һәйбәт бит инде. Беҙҙең Рәсәйҙә уныһын һананым инде. 38 субъектта булдым. Мына беҙҙең күршеләр генә бит 7-8, округта беҙҙең 14 субъект бөтәһендә лә булғаны бар. Шунан Башҡортостандың 2 генә районда мин булманым. Шуға беҙҙең Башҡортостандың тәбиғәте, Рәсәйҙең тәбиғәте һәм барып йөрөй торған урындар әле үгендә күбәйҙе. Сәйәхәтселек дип әйтеп тә алмай, ҡыҫҡа ғына ваҡытҡа барып килһәң дә кеше үҙенең тәьҫораттарын аҙыраҡ ҡына һауалаштырып ҡайтһаң, ул ялытыуға ярҙам итә инде кешегә. Шуға күрә мөмкинлек булһа йөрөргә тырышыр инек, тырышабыҙ дип әйтергә кәрәктер инде. Шул ваҡытта әйтергә кәрәктер, Бөрйән районында әле ваҡытта барыбер алыҫ, беҙҙең анда әсәй йәшәй. Йылдан-йыл һирәгәр ҡайтырға тура килә. Һәм әлбиттә мин үҙемдең өстән, үҙемдең туған яҡҡа йышыраҡ ҡайтыуҙы маҡсат итеп ҡуйыр инем. Шулай булырға тырышыр инем. Һеҙ бәләкәй саҡта ниндәй булдығыҙ? Беҙ 6 бала, мин икенсе, үҙегеҙ беләгеҙ икенсе балаға күберәк көс төшә. Әллә беҙҙең Бөрйән районында ауылда өйҙәр, мәктәптә утын менән яғала. Шунан һыу алыҫ булды. Колхозда булды, беҙҙә леспромхоза, лесхоза, улар һәр береһе үҙенең яғынан гел эшкә беҙҙе алып килеп торғандар. Колхоз эштәре күп булды, шәхси хужалыҡта эштәр. Беҙҙең ата-әсәләр ул ваҡыттағы ауылда эшләргә өйрәттеләр, иң тәүҙән алып. Әле үгендә беҙҙең шулыҡтағы дауаханала ҡыш булһа беҙ бергәләп ҡар таҙартабыҙ, бөтә коллектив менән сығып, йыш ҡына субботникта ҡатнашабыҙ. Быйыл һәм былтыр Дима районында беҙ 4 турында коллектив ағас ултыртыуҙа ҡатнаштыҡ. Анда минең 4 именной ағастарым бар инде, улар минең үҙем ултыртҡан. Һеҙҙең бала саҡта ниндәй тән сыға? Бала саҡтан?
Так. Бик орынғы хәлдәр, шул вакытта күп кешеләр өчен билдәле булган хәл инде. Ул вакытта кешеләр малды күп тотты. Бездә төрле безнең 2000 гыйр гел була торган инде. Шуның сепарат булды теге күршеләр белән бергә. Улар мәрхүмдар инде әле үгендә бикалан мәгәре уларның зур һәйбәт кул сепараты була торган иде. Шуның итмәсәк безгә сират итһә, безнең хәтта сепаратташа үткәргә әсә барха, без сират куеп балалар арасында шуның теге сепараттың барып беткәндән соң аны татартып бирергә дигән аккан җирен инде. Безгә калакман бала башырга телемен ялап куярга шундай рөхсәт итә торганнар. Менә шул безнең баласактың тәме. Мин 4 ел Белорет мәктәп интернатында укыдым. Барып йөрү, кайтып йөрү бик кыенга төшә инде. Ул вакытта юл насар. Шуга без тешләшеп, үзе юлда халып, белем алырга без 100 километрга йөрүп укынык дип әйтергә кирәк. Операциянан илап сыкканыгыз булдымы? Бар, әлбәттә. Тәҗрибә арткан һайын күп уйланырга туры килә. Кешенең моны тормыш фәлсәфәһен һәм тәҗрибә вакытында безнең клиника битендә иң тәүдән без асылдык та Дим дәваханаһының клиникаһы һәм без 3 ел эчендә 15 мең кешенең артыграк кешенең дәвалап сыгардык инде. Кызганычка каршы ул вакытта безгә күп осракта кадимге вакытка караганда күбрәк кешеләрнең үлүе һәм аларның үлеменең артуы белән очрашырга туры килде. Улар дәвалаган осракта күп көч салынган сакта һәм яшь пациентлар, уларның яшәргә ынтылып торуына карамастан безнең ярдәм итә алмагыздан соң уларның соңгы минутларын күреп, улар белән хаубулашып дигән һәм уларның бакы дөньяга киткәннәре турында алар туганнарына әйтү буна шул кыен этап инде безнең өчен. Операцияга үземнең күзәтүемдән караган сакта инде иң кыены кеше һиңә карап ята, мөлдерәп өмет итә. Ул кешенең бетендә төрле тормыш юлын үткәннәре бар. Кайбер кешеләр юллап яшәй дә алмагандар әле, яшьтәр булалар. Шуның өйһүз, эшел калгандар. Әле гөндә безнең әйтүсә урамда йөреп теге килгән безгә шундай кешеләр дәваханаларга күп алып киләләр бетендә. Улар яки өшегәннәр, яки тундыргандар. Уларның күзләренә карап тура килә. Анда шундай өмет сагыла бетендә. Улар бездән уйлыйлар. Был кешеләр безне алып калалар теге тире кырылырга безгә нык ярдәм итәрдер дип. Тәҗрибә көсәгән һәм кылганс каршы уйлап тораһың бетендә һөйләшәһең, анага әйтеп китәһең һәйбәт сүзләр турында яшәй бедәле бүтән нәмә һәйбәт булыр дип шуга карамастан без беләбез бетендә, что бер-ике көндән ул кеше китәсәк безнең араннан. Шул этап нык кыен. Һәм үзеңнең алдыңа шундай кәртә кую, уның проблемаһын үзеңнең проблемаңа ягына сыгармаска минең үземдә әле гөндә кыен насар килеп сыга. Күп мәртәбә үзем дә шулай тойганым бар. Мин ул кешенең моны якындары турында уйлый башлыйм һәм уның ничек тормыш кичергәнен һәм моны шулай итеп кылганска каршы шунда үлем хәлендә ятканда безгә шуны ман аралашырга туры килү турында һөйләшкәндә 2 көн үткәстә итләп шуны теге уйлап йөрәм инде. Безнең яктан бөтен нәмә эшләнһә, күңел тыныч булырга тиеш. Һәм безнең коллектив һәм мин әлбәттә шул яктан шундай безнең алда үзебезнең максат тушлап куябыз. Һез тормышта нимәне гафу итә алмас инегез? Шундай әйтем бар бит инде, кешенең арткан һайын дустары кәмей дигән бак. Шуга шундай хәлләр булырга туры минең тормышта да шулай ук һәйбәт итеп аралашып, дуслашып йөргән теге дуслар булды, һәйбәт иптәшләр, или коллективта булды. Безнең коллегалар кайбер осракта килеп сыга, улардан көтмәгәндә дөрес булмаган информация алгандан соң шундай уларның әйткән сүзләре безнең тормыш юлына, тормышта икенче юлга барып алып киткән хәлләр булырга туры килде. Шуга әлбәттә минең анда иптәшләр, дуслар булды. Мин аларны шуларга гафу итә алмадым, итмәйм дә, итмәсәкмен дә. Уны һәм менә безнең тормыш эснән генә инде. Гомумән башка бөтә яктан алып караганда, әлбәттә, үзегез белән Коръәндә язган кешене гафу итү сиге кешенең дур булырга тиеш. Кешене гафу итер, гомумән гафу итәргә тырышырга кирәк. Улай булмаган хәлләр минең тормышта булды.
Бөтәһен дә булалар түле. Һеҙ олатай булдығыҙмы әле? Юк әле, андай бәхет көтәбез генә. Һеҙҙең нисә балағыҙ бар? Исеме нисә? Бе тормыш иптәшмен, өс бала үҫтердек, өсөһө лә малайҙар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең өлкән улыбыҙ Рәүғата юҡ, китте беҙ аранан. Икенсе улыбыҙ IT сфераһында һайланы, үҙенә профессия, уға 28 йәш, әле көндә ул эшләп йөрөй, өйләнмәгән. Шуан беҙҙең төпсөк малай, аның исеме Азат, 11 класста уҡый. Ирҙә 53-нче лицейҙа уҡый. Ул математик лицей битендә, шуға ҡарамаҫтан былтыр йөрөп, медицина өлкәһенә барырға булып киттеләр. Әле көндә һуңғы йыл уҡый мәктәптә. Шуға керергә әҙерләнә башланыҡ дип әйтергә кәрәк инде. Һеҙ тормош иптәшегеҙ менән нисек таныштығыҙ? Беҙ Өфө мәктәп интернатында бергә уҡыныҡ. Ул менән 1 йыл һуңыраҡ уҡыны, шунда таныштыҡ. Һеҙҙең ғаиләгеҙҙә ниндәй традициялар бар? Әле ваҡытта төрлө ҡалаларҙа йәшәргә турыға килгәс, балалар ситтә битендә шуға йылған саҡта, әлбиттә, беҙгә бергә булғанда, шул ҡәҙимге беҙҙең башҡорт йылаһы буйынса инде. Туғандар күп ҡунаҡҡа киләләр. Тажи вирус ваҡытында кеше менән әле ауылдарҙа аралашыу кәмене бит инде, ғөмүмән. Беҙҙә кеше өҙөлмәй инде, әле лә шулай тип уйлайым инде. Шуға беҙҙең өй асыҡ, мин уйлайым, беҙҙең өй ҡунаҡсыл өй. Һеҙҙеңсә, ни өсөн кешелек һуғышһыҙ йәшәй алмай? Бар бит инде ҡара көс һәм аҡ көс, донъя шулай бүленгән бит инде. Һәм геополитикаға алып ҡарағанда, мин уйлайым, йәш ары бәләкәй һәм шул уҡ ваҡытта ҙур булыуына ҡарамаҫтан, был хәлдәр ғүмер буйы булған бит инде. Нимә өсөн ул кеше шуны йәшәй алмай? Аның эсендә мин уйлайым, күберәк экономик яҡтан һәм территориаль яҡтан күп илдәрҙең үҙенең йәшәү саралары менән ҡәнәғәт булмауы арҡаһында дип уйлайым. Һеҙҙең һаулыҡ тураһында ниндәй яратҡан мәҡәләгеҙ? Хәрәкәттә бәрәкәт. Иң көслө әйтемдәрҙән береһе шул ваҡытта операцияны уянған пациенттарға бирәк травманан һуң, ниҙән һуң барыр иң тәүҙә хәрәкәттән башларға. Күҙең асыла икән, күҙ менән уйлар кәрәк, ҡул йөрөй башлай икән, бармаҡтарынан хәрәкәт итә башлар кәрәк. Шуға кеше хәрәкәтләнһә, башҡа системаларға тартыласаҡ. Һеҙ ашарға бешерергә беләгеҙме? Әлбиттә. Бешерергә беләбеҙ. Беҙ интернат тормошы битендә шуның беҙ армияла 2 йыл хеҙмәт итте мин. Шунан һуң ғөмүмән алып ҡарағанда, мин һанағанда ятаҡта, шуның һымаҡ кешеләр араһында йәшәгәндә 12 йыл йәшәргә тура килде. Шулай алып ҡарағанда, әлбиттә, кешеләр араһында йәшәгәндә ашарға ла, бешерешергә, бергәләп ашарға тигән ҡағиҙәләр бар бит инде. Шуға белеп булмай. Шуға тиҙ генә бешереп ебәрә торған, анда үҙегеҙ беләгеҙ теге полуфабриктарҙан итергә була. Мин кулинар яҡтан ныҡ увлекаться итмәйем, шуға ҡарафтан күп нәмәне эшләп беләм. Уҡығанда арымаҫ өсөн ниндәй витамин ашарға кәрәк? Күп кеше әле көндә ябай ғына барып һатып ала, нимә телә шуны исеп йөрөй. Һәм аксиома инде, һәр бер кеше күберәк тышта саф һауала булырға кәрәк, хәрәкәтләнер кәрәк. Нисектер үҙеңдең эшләгән, әлбиттә, һәр бер үҫмер ниндәй генә очки кейәме, насар йүгерәме, тын алғанда ниндәйҙер проблема бармы, диабет бармы? Хәҙер диабет менән балаларҙың һаны ныҡ күбәйҙе бит инде. Ул үҙенә яратҡан спорт түре менән заниматься итергә тейеш инде. Шуға күрә улны яйға һалғанда витаминдар или дарыу эҙләү тураһында ул может кәрәкмәҫтер дә. Беҙ уҡығанда шулай була торғайны. Беҙ 10 класста бөткәнгә витамин нимә икәнен белмәй торғайныҡ. Әле үгәндә, кәнеш, тормош
қайтки өзгерді. Әлегенде балаларға информацион яқтан да көп өздеріне аларға тура келе. Яңы білімдер, яңы требованиялар. Физик яқтан алып қарағанда, әлбетте, өз түрлі нагрузка бетінде аэробик. Шан барыбір несек кіна болмаған көсілерек недер спорт недеріне қарар керек, недер гантели, бәлек кәскінен қыдырғала керек. Шаның элекке готовность деп анда бар бетінде бұла тұрған етеге. Отжимание деген упражнение. Әлеугінде онан оға тоже қайтыр керек, ол неге требованияға. Шынан соң әлбетте көп неге мына бұғындарға растяжка упражнениялар ештер керегенде. Өз түрлі направление. Тажбирус вақытында біздің клиника бетінде ең төден біз асылдық та дем дауахананың клиникаға һәм біз өсілісінде 15 мың артығырақ кешеді онан дауалап сағардық әнде. Қырғанысқа қашы көп осырақта кішілердің өлуі һәм олардың өліменің артуы менен ұтсаршыға тура келді. Һәм олардың бақыдындаға кеткендері турасында олардың туғандарына айту ғана шул қиын этап енді біздің өсім. Яш вақытта һеҙгә ҡыҙҙар йыш ғашиҡ булдымы? Юҡтыр дип уйлайым, сөнки беренсе мәктәп интернатта спортта көслө булып торган, һәм беҙҙе спорт менән күнекмәләр ваҡытты күп ала торган. Уҡырғараҡ ҡала торган ваҡыт дигән һымаҡ. Шуға күрә мин беҙҙең улай ғашиҡ булып, күпме алар аҙмы икән һанап йөрөгән саҡтарын мин иҫләмәйем. Һеҙ детектив уҡырға яратаһығыҙмы? Ондай булды период ярата торғаным. Ана Белоруссия нехендә булды бетінде теге. АЭСта авария булгандан олар Сталкер дигән күп сериал дидер сагарлар бетне китаптар. Һәм шуннан кинофильмдар үткәрде инде. Мин шуларның бер 15легән, наверное, томдарын нык кызык күреп укыным. Әллә кайбердә укып алырга килә. Ул фантастик яктан түгел, ул күбрәк детектив һәм фантастикаға шундай немен көпірмен халынған әтерлерінде. Тәмәке тартағыҙмы? Тәмәке тартмайым. Бір қасында тартмайым да, тартмайым да. Бер ниндәй ҙә насар холҡоғоҙ юҡмы? Насар бар әлбетте. Күптер уйлайым инде. Мен кешеләргә бигерәк күп требование сығарам инде. Бигерәк тә эштә. Мин яратмайым эшкә һәм ҡуйылған датаға, сәғәткә һуңлаған кешеләрҙе, шундай кешеләрҙе енем һөйөнбәй итеп әйтергә лә мөмкин. Сөнки беҙҙең мына дауаханала һәм бөтә ерҙә инде 8-дә башларға кәрәк икән эште. 8-дә башлар кәрәк бит инде. 5 минут һәм 15 минут туғынсыла түгел. Һуңлап килгән кеше коллективгә ҡатарта. Беҙгә сәғәт 9-да ҡуйылған, беҙгә эшкә барыу әле мына беҙҙең график буйынса. Мин 8-8 ярты, 15 минуттан килештә. Ул оҙаҡ йылдар. Ә нисәлә өйгә ҡайтағыҙ? Төрлөсә була, 9-дан иртәрәк ҡайтмай, кискә. Таж вирус менән көрәшкәндә беҙ ҡайтмай да эшләнек, аҙналар, айдар буйына. Ятаҡта ятып эшләнек, общежитие һәмәк беҙгә асып бирҙеләр бит инде. Шулай инде беҙҙең алда мәсьәлә ҡуялар, былар үтәйбеҙ. Үтәргә тырышабыҙ һәм яҡшыраҡ үтәргә тырышабыҙ. Бала саҡтағы иң ҙур шатлығыҙ һәм ҡайғығыҙ? 1975 йылда, мен 10 йәшендә, шуанда беҙҙең Бөрйән, Белартайна ҙур пожарлар булды. Күп һалдаттар килде Башҡортостанға, шуны һүндергә инде. Миңә 9, 2 ҡустыға, береһенә 8, береһенә 7 йәш. Шуларда ла беҙҙе лә шул яңғысты һүндергә алып бардылар, алып йөрөнөләр, аҙналар буйына. Ботаҡтар менән туҡмап, янған ерҙе һүндереп, һыуған ерен һыу менән, шунда беҙгә аҙаҡтан аҡса түләнеләр инде. Хәҙер иҫләмәйем, 30 нисә һуммы, 10 нисә һуммы тигән һымаҡ. Шуға ҡарамаҫтан беҙ үҙебеҙгә, өсөбөҙгә лә велосипед һатып алдыҡ, шул аҡсаға. Иң бала саҡтағы хәтергә ҡалған яҡтардан беҙҙең бер мәртәбә шундай хәл булды. Беҙҙең атай ветеринар булып эшләне инде беҙҙең колхозда,
ферманың заведующий да булып эшләп торган. Шунда безнең бер хәер авырып кайттылар көтүдән инде. Шуннан соң хәер ул вакытта авылда гаиләгә бит карап торган бер ни ашатусы. Ул индәләр үләнме һуң ашаган. Шуннан соң шу ашкадана тирәһендә ул торган инде. Шуннан соң ул кайттылар безнең ул ак төслене. Шу ишек алдында ятып нитте инде. Теге ян бирә башлаган һамак. Шуннан күп кешеләр келди, ерләр йыелды. Шуннан безнең атай да разбирательный. Шуннан карамактан аны тергедип каранлар инде. Ярдәм итеп каранлар. Шуннан соң мал битендә үлеп баргас, тыналамай башланы. Оны теге безнең әйткәнсә хуйра тура килде. Күмәкләп инде. Без аны көн һайын аның битендә хөтен исеп каймаган аша бергәс, безгә шул яктан нык ял булды. Шунда безнең үзе көндә көтүгә барып кайтып, көтүп алган шунда аның балалары ла торып калды әлбәттә. Шуны ихта кылган шундай хәл булу. Һеҙҙең яратҡан буласаҡ уйнығыҙ бармы? Теге кар ире башлаһа, без бит таулы ердә яшәбез. Ул теге шарлап агып төшәлә, дургына көс менән агып китә инде. Шунда без ана буып теге кар менән ишек калган кар менән шуны тузда анага елкәндәр куеп теге кораблик эшләп инде. Шуннан һәм өстән шул теге өстөрт малай куябыз да нигә старт хмак ергә инде. Шуннан һәм теге ергандан һәм теге ярыштырабыз инде. Кемдеке шәбәрәк аккан хмак. Шул ихтә калган моны баласактагы ерен җир йөргән сактардагы ниләрдән безнең уеннардан инде. Һеҙ көтөлмәгән сюрпризларҙы яратаһығыҙмы? Юк, яратмайм. Нишәп? Мин үркенкерәйм, куркынкырайм, ул насар сюрприз булып калган. Ухат дип теләк белдермәйм. Көтөлмәгән сюрпризлар менән осрашырга. Ҡатынығыҙ ниндәй сәскәгә оҡшаған? Муй сәскәне оҡшаған, наверное. Потому что она брюнетка, биринче башҡорт ҡыҙы. Һәм шулай. Һеҙҙең яратҡан шиғриlegеҙ бармы? Мана мин футбол менән бер гасында 7 булышманым инде. Но шулай килеп сыҡты бит егеттәр менән дуҫтар, таныштар менән шул 30 нисә йылдан артығыраҡ булып китте ул. Мини футбол менән булыша башланыҡ инде. Шуан бер мәл булып китте, теге аҡса түләп уйнайһың да, түлә кәрәк һәр бер занятие ул ваҡытта ла шулай. Түләһәң бармаһаң, һине аҡсаң кире ҡайтмай бит. Шулай ҡалдырырға тырышмайһың. Шулай итеп мин әле көнгә һаман шул мини футбол төрө менән шуға йөрөргә тырышам. Әле беҙ коллективте шул яҡҡа тоже ылыҡтырабыҙ. Ну, адреналин нитә инде. Сыға, да барһаҡ, йөрөһәк, шуға мин суставтар теге көсөл булғанда йөрөргә тырышам. Кемдән ғәфү иткегеҙ килә? Йылына бер көн бар даһа. Теге ғәфү итеү көнө тигән һымаҡ шуға күп осраҡта тура килә бит инде әле көнгә баш табип булараҡ та кешегә ҡайтҡы гына әйтеп китергә тура килә. Барығыҙ эшләгеҙ, йөрмәгеҙ тип шуға кемдер үҙенә мына күңеленә ҡыйын итеп алып ҡалып ҡалһа, һинең әйткән һүҙендән уға ул үҙен насар тойһа, йәки һинең турала шундай насар ҡалай икән, шундай уйҙары шул уҡ ваҡытта ул кеше ундай һүҙ ишетмәҫкә тейеш булған хәлдә, мин шундай кешеләр алдында мин ғәфү үтенер инем. Фәнил ағай, һеҙҙең идеаль көн ниндәй булырға тейеш? Әгәр уянһаң, һиңә беҙ әле көнгә башта бит вазифаң үтәгәс, теге хәҙер интернет системаһы бит инде беҙҙең шул телефон аша бит күп сводка алабыҙ инде. Балалар тыуыу отделениеһында нисә бала тыуған, алар ниндәй хәлдә, ҙур реанимацияла нисә кеше булған, кем икенсе отделение күселгән, һәм шул эш яғынан беҙҙең әле көнгә 17 корпус бар инде, теге поликлиникалар, травмпункт, анда стоматология, балалар поликлиникалары, төрлө здание урынлашҡан. Һәм Ҡыҙғасҡа ғашиҡ унда ғөмүмән гел ниндәлер сығып тора инде. Я анда электричество һүнә, я һыу килмәй. Әгәр ҙә шундай хәл булмаһа, һәбит кенә эшкә барып, эштән һуң әлбиттә үҙең өсөн бер күнекмә алһаң, кире фактор булмаған көн булһа, ҡәҙимге һәйбәт көн һанала инде.
кешеләр өчен эшләйбез. Мен сине хезмәткәләр кеше өчен эшләйләр инде. Фәнил ағай, һеҙ фото төшөргә яратаһығыҙмы? Әйҙәгеҙ бергәләп селфи төшәйек. Әйҙәгеҙ. Нисектер торып торған. Остарап қойып, сақына бейгерек. Ана бер құшлап жайық. Мен кешеләргә бигрәк күп требования сагарам инде. Бигрәк тә эштә. Мин яратмайм эшкә һәм куелган датага, сәгатькә хулаган кешеләрде. Чөнки безнең әле мына дәваханала һәм бөтә ердә инде. Сәгать 9-да куелган безгә эшкә бару әле мына безнең график булса. Мин 8-8 сәгатьтә 7:15 минуттан килештә. Ул оҙаҡ йылдар. Фәнил ағай, һеҙҙең өсөн бәхет нинди төҫтә? Бәхет кешенең йылмайыу төҫөндә. Кеше йылмайһа, ул шул ваҡытта уға рәхәт, уның бөтәһе түңәрәк һәйбәт икән күренеп тора бит инде. Йылмайыу төҫө, бәхет төҫө дип уйлайым. Рәхмәт. Фәнил ағай, яуаптарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Әйҙәгеҙ портреттарҙы ҡарап алығыҙ. Бәхет, рәхмәт. Ошо Бында мин башы, беҙҙе бөрйән яғындағы ваҡтыға. Йәшел ниҙә, тауҙар араһында. Мин Фәнил ағайды ошондай тауҙар араһында төшөрҙөм, сөнки Фәнил ағайҙа үҙе Бөрйән районынан һәм ул ошо тауҙар кеүек бөйөк һәм бик ҙур шәхес. Минең уйлауымса, Фәнил ағай ул бик асыҡ һәм изге күңелле кеше, әммә ул уҫал һәм дисциплинаны ярата. Был американский киногерой һымаҡ. Прямо. Бында мен кире киләм әле. Был бигерәк мотор булып сыҡҡан. Мин ул хәттем сибәр түгелмен. Байыҡ мине йәшәрткән. Мин был һүрәттә уның характеристикаһын күрһәтергә теләгәйнем. Төшөрөү саҡ ҡына ҡыйыныраҡ булғайны. Мин бик шатмын бөгөнгө программала Фәнил ағай менән танышҡас. Ул бик аҡыллы, асыҡ күңелле кеше, ул миңә бик ныҡ оҡшаны. Һәм үҙемдең портретында мин тырыштым уның ҡарашын күрһәтергә һәм характерын. Был мин аҡ һаҡал итеп төшөргән. Фундаментальный итеп. Һәйкәл һымаҡ прямо. Фәнил ағай күрһәтте үҙенең эшенең, һөнәренең ҡыйын яҡтарын һәм уның эшенең бөйөк ваҡытын инде. Ул минең һүрәтемде һәйкәлгә оҡшаған тине. Миңә ул комментарийға бик оҡшаны. Был һылыу иптәп кенә өндәшмәй генә күберәк төшөрөп ултырҙы, ни генә ысым гына итеп. Шул ваҡытта мин үҙем дә ошонда күберәк таныған һымаҡмын. Шуға рәхмәт һеҙгә мына шулай. Фәнил ағай минең портретты һайлағас, мин бик ҡыуандым, сөнки уйламағайным, ул минекен һайлар икән тип. Минең уйлауымса, Фәнил ағай бик дисциплин кеше. Шуға мин уны шулай әҙерәк уҫал эшләнем. Рәхмәт, мына. Давай ғына шул ваҡытта миңә оҡшаған. Мин уға артабан эштә уңыштар теләйем. Ул күп йәшәһен. Рәхмәт, шунда передача саҡырып, миңә ваҡыт әрәм итеп, шулай һүрәтемде төшөрөү өсөн. Һәм һеҙгә һеҙҙең киләсәктә мына ошо һөнәрегеҙҙә, һөнәр бит инде, айырым уңыштар теләйем. Үҙегеҙҙе
алға алып барып, көчлерәк шәхестәр булуын теләйм. Һәм әлбәттә, мин табиб буларак һеҙгә һаулык теләйм. Һеҙгә һәм аның тугандарығыҙға, һеҙҙең киләсәгегеҙгә. Һау булығыҙ. Балалар бик актив, ақылдылар, һораудары қиын ғына әлбәттә. Шул ваҡытта улар үҙҙәренең эштәрен эшләп ултыралар һәм күренеп тора, тыңларға ла, һөйләшергә лә һәм үҙҙәренең һүрәттәрен төшөргә лә ваҡыт табып, урынына еткереп эшләп ултыралар.